Good morning! Hi, kamusta ikaw? Pagdakot ta sa school because of some important matters. Kamusta ang imo pagbugtaw? Kamusta ang imo nga adlaw? Kabay pa okay. Padayon kita nga maglabot ka ating nga handom sa matawhay kay intsakto nga bagay, intsakto nga padulungan. Tanan nga tawo may handom, kani dapat bangon kag magpadayon. That is the most important things in reaching your dreams. Magpadayon nga maging mayad, magpadayon nga may handom, magpadayon nga may inspirasyon kag motibasyon sa tawag nga kabuhi. Ang matuod-tuod nga motibasyon nagahalin sa imong nga kaugalingan, kaduro nga bagay nga pwede mo bulan kag ginatawag nga inspirasyon. Pero sa kanimo gihapon kung paano mo rin i-accept kag i-embrace sa imong nga kaugalingan. Duro nga bagay nga dapat mo pa ipagpasalamat kag ulikta ang tanan nga bagay nga katapos imong kabuhi nga imong nga lampuasan. That is more than enough para magpasalamat kag kabigan nga inspirasyon kag motibasyon sa matagal-adlaw nga kabuhi. With love, Sarami. God bless you.